Tina kei na Bua. Isa, ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Dou bula mai Australia, mai Niusiladi, dou bula mai Amerika. Dou bula tale ga na sema tiko mai Viti. Dou bula mai Labasa, mai Lautoka, Nadi, Tavua, Rakiraki, dou bula tale ga mai Visari. Dou bula tale ga na sema tiko mai Vuci, mai Nausori, kei kemudou na veiwekani e Makoi. Dou bula nako na Takona Lavo. Dina ni sukusukura. Dua kini vanua. Veidela na sosokuca. Wai roro vanua. Romata ni tokua. Masisau ni vanua. Na mosi moni vakanumale. Na bukebuke noqu vanua. Na mosi moni vakanumale. Na bukebuke noqu vanua. Isa, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, qo sa oti tiko na 8 ena 10 na miniti mai Viti. Nuitaki ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena ivatavata ni Talanoa with Doctor T ena yakavi vinaka nikua. Qo eda se gade tiko ga qo ena yasana vakaturaga o Namosi. Vakavinavinakataki tiko vakalevu ira na vulagi era sa mai talanoa oti ena ivatavata qo. Ena vica ga na miniti se qai oti ga qo, eda se qai veitalanoa oti ga qo kei Rosalinda Walolo, eda marautaka na nona sema tiko mai vasu ni Nasigatoka se Vuniasitu mai Namosi. Marautaki sara na nona sema tiko mai o koya me matataki ira tiko na turaga na marama era vakaitavi tiko ena tabana vakalawa. Ya na ituvatuva sa biu tiko ena vula oqo, era na sureti tiko mai na veiwekani ena yasana vakaturaga o Namosi, era matataka tiko mai na veitabana vakacakacaka. Taledi, ni da mai raica na levu ni taledi e tu ena yasana oqo o Namosi. Eda marautaka ni vuqa vei ira na wekada eda, keirau sureti ira, era lomasoli mera solia na nodra gauna mera gole mai meda mai veitalanoa ena ivatavata oqo. Oqo na ivatavata ni veivakararamataki, se na vatavata ni veiwasei, vatavata tale ga ni veilomani. Eda gole vata mai meda mai veiwaseitaka e levu na ulutaga. Eda dau vinakata tu na iTaukei meda dau veiwasei kina. Ia oqo dua na ivatavata oqo ena ivolamata e rawa ni da sema kece kina ena veiyasai vuravura vei ira na wekada era vakarorogo tiko mai. Ena vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, mai Dubai, mai Japani, mai Lepanoni, kei kemudou na sema tiko mai Siria. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa oqo nikua. Eda na gade sara ena koro vakaturaga o Waivaka. Sa tu sara tu ga oqo e dua na kena na turaga e matataka tiko mai na koro oqo. Eda sa gade oti kina. Ia, eda na gade tale na macawa mai oqo, eda na gade tale ena koro oqo. E dua na ka e vinaka e tiko ena koro oqo o Waivaka. Eda marautaka sara vakalevu vei ira na sa lesu mai Namosi na koro oqo o Waivaka. Na imatai sara ga ni koro eda biubiu sara ga mai na vanua rau veilati kina o Naitasiri kei Namosi. Sivi ga na koro o Delilasakau, vei kemuni na sa vodo basi ena gole cake i Namosi, sivi ga Delilasakau, sa da vakamuri uciwai tu yani, matai sara ga ni koro eda na, sa na tavaki keda tu mai na koro o Waivaka. Toka dua na kena wavu rairai totoka sara, e veitautauvata toka kei na Golden Gate Bridge mai Amerika. Ia, dua tani toka na kena qo mai Waivaka. Sa da na vakabula sara qo vua na noda vulagi nikua na Director of Energy, na daku, Mika Belena. Bula nako Lavo. Nako, bula nako daku, taumada na vakarorogo vakalevu na galu siga nikua. na kena soli tiko mai na gauna me da mai veitalanoa. Au vakabula tiko vua na loma ni yasana vakaturaga na Mosi, vei kemudou na Takona Lavo. Vakaia vei kemuni kece na sema tiko mai va na vatavata ni veitalanoa ga nikua, va na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, nu sema tiko mai na qali siga tale nikua. Vakabula tiko vei kemuni, qori vinaka tiko na itavi, kila ni sa mai donu tiko nikua na moli macawa. Sa mai oti tiko na siga, oti ni siga ni Siua, siga Vakaraubuka. Ko na vakabula tiko vei keda kece na qali siga nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Daku. Vakacava tu mada na draki ena koro turaga nikua? Na siga nikua au kila e draki nako sara na vanua, cila katakata tu na siga, levu na veikoya e tiko, au kila ni sa mai donumaka tiko na moni macawa. Vakanamata tiko na siga va moni macawa bula vei keda, loma moni macawa qoi. Kila ni siga ni vakacakacaka tiko na siga Moniti. Ia na siga nikua au kila e draki nako sara tiko vei keda e Viti. Vakabibi na sa koro turaga e Suva. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Gusi keitou tiko na vuvale na Vunidilo e Hawaii. Vakanakonako sara vei koya ko Daku, kila ni o turaga osooso. Keitou marautaka sara vakalevu na nomu sole na nomu gauna mo bau mai na gauna nikua, me tou mai veilaqwaki. Marautaka sara vakalevu. Ia, me vaka na noqu sa macavuta na e tiko e liu na koro cavutu mai ia, rairai sa kena gauna qoi, e valu era sema tiko mai na gauna nikua mera roga na vanua o na nomu koro, koro ni vasu kei na vanua o susu mai ia, Daku. Naka Daku, taumada, io, na yacaqu vaka na sa ma tukuni tiko, Mikaele Belena. Au noqu koro mai Waivaka, na tikina o Namosi, yasana Namosi. Noqu mai yavusa na Nadakuni, mataqali Nadakuni e Bure. Noqu kau na Tivi, na Manumanu, na Ura. Au vasu tiko na koro, vei iratou noqu momo na mataqali na Qele Kotia. Matanivanua na turaga, vunivola turaga na Tui Namosi. Au na noqu itutu vakavanua na Qwaqwa. Vola beka na vanua da tukuna Liga ni Kau. Au Qwaqwa ni vunivola na Tui Namosi. Kila e liu Daku ni se bera tiko na veiboyaki, e levu na koro te mai mamu ra veitauri toka la vakataki koro. Mai na dua na yasa ni koro, ucu ni koro, tatala tale, tatala sa ni ucu ni tale ni koro. Io vei au mai na koro e vaka tiko ni au keitou tiko na dua na ucu ni koro e ra. Levu vei iratou noqu valevu, ratou na noqu tutua, ratou veitauri tiko na va na ucu ni koro tale kadua vei iratou na matanivanua. Io, kila au susu na mai na koro, levu na gauna susu tale mai na koro. Me yacova na kena vakatausia na vuli. Dina. Ia nomu sa mai na nomu vuli. Koronivuli cava mada o vulia mai na nomu se cauravou lada, me yacova sara nomu yacova na vuli torocake, Daku? Vinaka Daku. Au tekivu na vuli tiko mai na koro, na kindergarten mai na koro. Oti toso sara na primary school, Namosi Catholic Primary School. Na 1988 kei na 1993. Oti dua kaba sara na secondary school. Form 1 kei na form 6 mai Namosi Secondary School. 1994 me yacova na 1999. Tabaci mai ia na veitarogi ni form 6 na FSLC. Kila ni vei keitou mai na koro, Daku, kila vo sa mai raica oti. Vei keitou e dua na, e taubale tiko mai na koro, keimami veisiga 12 na yabaki na neimami taubale tiko mai na koro. Na taubale tiko mai na veisiga. E via dua veimama na aua na taubale. Bau mai na koro, koronivuli. Au mani vapasi na form 6, au raica pasi nako sara. Oti au mani mai vuli tale na Simu Secondary School, na 2000. Mani mai pasi nako sara. Oti au mani dewa sara USP. Au vakacaka Foundation Science. Na 2001. Kila na 2000 au vuli tiko e Nasinu. Donuya tiko na gauna ni voviri, na voviri ni 2000. Au raica toso nako sara na veiqaravi ni vuli baleta ni mai tatao tiko baleta na voviri ko mai yaco na 2000. Io, na gauna au vuli tiko ia e Nasinu, Daku, au se bera ni keitou se mai cakava tiko na neitou veitorovi ni form 1, sa bau mai noqu form teacher. Mani soli vei au na form ni foundation USP. Tukuna ko vei au na form qori mo qai vakalewena. Au kaya, na ka ni cava saka qo? Vakalewena mada ga qai solia tale mai vei au. Au vakalewena, au mani soli tu vei koya. Na 2001, 2000, na gauna form 1 mai Nasinu. Oti au mani sa macala mai na veitarogi ni form 1, au sa bau mai vakaraica noqu macala veitarogi. Au sa mai raica niu kila ni yabaki nai au top tiko kece na gone ni Nasinu, na form 1 na yabaki nai. Sa mani tukuni vei au, sa mani au raica ni bau sa vakaraica noqu macala veitarogi, au matai sara, au sa mai bau tu, au sa mai raica ni sa mai kabi tu na yaca ni yacadra na form 1. Sa matai ni yaca sara tu na yacaqu. Au sa mai raica na kequ maka, okay, sa via bau vakacaka foundation science, USP. Io, au kila ni tu mai na koro, Daku, e were levu sara na bete ni tu mai loma ni vanua, vuli tu mai na koro. E vesuka tu na domona na, au kila vei kemuni sa mai lesu mai Namosi, ni sa mai raica na vanua tiko na Namosi Secondary School. E baba vatu a vuki. Vua na koro Basumasaga, dua na yasana koro Basumasaga, dua na yasana o Voma. Mai la, mai yasana vaka qo mai ra, e vila, lati tu ya na medrau sucu. Ke bale o ratou na vanua e botini o noda vakasama, e tiko na vale loma i Namosi. Au mani mai vuli tale e Nasinu na 2000. Na noqu vuli mai au caka, au vuli mai na koro au caka science. Na physics, na maths, pure science, e? Biology, bau vata na English, vata kei na mathematics. Au dau taleitaka vakalevu na caka calculations, e? Koya beka na koya dau na vu ni noqu caka science. Io, na gauna au sa bau mai vuli tiko e Nasinu, mani keimami bau sara na open day e FNU. Io, kila ni caka science tu na, au matata tu na caka me vakacaka, e. Au mani bau e, na gauna bau e keitou bau e na, keimami caka na open day, keimami sa bau e FNU. Au mani vakaraica sara tu na caka computing science, e. Na ka ni programming. Mai vanai sara sa bau mai na uqe vei au, au sa mai kaya, au na vakacakava na lesoni qo na gauna au na qase mai, au via caka program, au via program, e. Ia kone na noqu qai vakabau USP na, se mai tiko noqu vakasama, au mo sa vakacaka computing science, mo via com program. Oti na foundation na 2001, au sa mani enroll sara mo caka Bachelor of Science, au caka physics, vata kei na computing science. Toso tiko na vuli, matai ni yabaki toso nako sara. Io, la, Daku, dua na koya e lasa tiko vei au, qai vakasamataka tale tiko na noqu digitaka noqu lesoni. Na gauna mada au sa vakavuli USP na computer, au sa rui kila vakadua. Au rui kila tu na caka taba computer mada na se bera. Sa mai qai tiko vei au na uqe mo caka computing science. Sa mani au vakacaka computing science, matai ni yabaki toso nako. Na gauna sa vakatoso na ikarua ni yabaki, sa vakalevu na caka programming. Na vanua ne au sa vakaraica vaka sa va work e toso nako sara na noqu caka computing science. Sa va tu dua na kila mo oti beka na matai ni semester na ikarua ni yabaki, au sa mai raica e work e toso nako noqu computing science. Au sa mani vakasamataka mo sa ma switch. Mo sa ma caka mathematics. Io, na koya na koya ni ratou na lesoni qo ra veiwekani tu na science, na physics, na computing science, na maths. Ia na gauna qo va tu ke va na 200 level. Au sa ma cakava kece tale na core units, e? Na core units ni mathematics mai na 100 level. Ia na gauna sa ma tukuni mo sa ma switch, e dua na tamani lomatarotaro levu e bau mai vei au, au kila ni sa ma na via switch qo, sa ma na ko warai yacova na noqu tatadra mo vakacaka, mo vaka programmer, computer programmer. Au sa mani taro vakasala. Au vica na lecturer, neitou lecturer, au sa mani vakataro vakasala vei iratou me baleta na noqu vakasama, na noqu gagadre, mo sa ma veisautaka na noqu lesoni, mo sa ma caka mathematics. Ia sa tu toka ni vale vei ratou. Ka ratou ke sa vaka nomu vakasama donu, vavakauti mada nomu lesoni, o qo mai caka computer program tale e muri. Io, sa mani toso vakacava sara na vuli, 2002 ki 2005, au caka, baleta niu veisautaka na noqu lesoni, vakatoso sara vakalada na noqu caka degree, vakadua tale na semester. Au mani vavakauti mai na, kila, na matai ni term ni 2005 na noqu caka Bachelor of Science, Physics vata kei na Mathematics. Oti na noqu vuli daku, biu na, vuki na noqu application, lesu tale na koro, vakacaka tale tu na teitei. Oti au qai vica tabana ni matanitu sa biuta na noqu vola kerekere, wili tiko na Department of Energy. Au kila ni biu tu na, au ba tu tale mai na koro. Au qai lesu mai, dua na gauna au lesu mai, meu mai taroga, meu mai vakataroga na kena macala. Au kila bau mai vale, au bau mai vale dua na siga na, au vakasamataka tiko ni bau mai dua na via na bula ti. Au se gunu ti toka sa ma taqiri na talevoni. Au varisivitaka sara na talevoni, sa ma tukuni mai, o Mikaele Belega. Ko io. Io, keitou qiri tiko na Department of Energy. Kemuni mo ni sa mai sainitaka na nomuni contract mataka. Au kaya, kemuni, au kerekere, au rawa ni lesu tale na koro, noqu isulu se tu kece mai na koro. Au tou sega, era kevaka sa lako mada ga me sainitaka na nomu contract. Au kila dua na siga ni au, e siga uri, guilecavi dredre vei au, baleta ni matai ni siga mo sa ma kila ni sa ma tekivu vaqo na noqu na bula vakacakacaka, e. Io, au tekivu mai vana i daku scientific officer na kena na job title, e, au scientific officer. 22 ni Noveba, 2005 na noqu tekivu na noqu cakacaka. Toso kaba tiko, toso tale tiko na noqu vuli. Kila ni tara tiko baleta na vuli, au tinani au mani vakacaka bau sara Australia. Murdoch University mai Western Australia. Au vakacaka postgraduate ni Energy Studies. 2006 mai caka tale na noqu MBA. Au caka MBA tale USP na 2006. Ia au kila ko beka na idaku na noqu tuvatuva ni vuli mai na gauna au se tekivu mai na kindergarten. Me yacova na gauna, io, na, au sa vakacakacaka tiko mai ia. Au kila ni qai au vakamacalataka beka na noqu cakacaka ni oti beka. Totoka, e, se vinaka vakalevu sara. Daku, rogorogo naka nomu vakayatuyatu. E talei na noda raica mai na valu na dredre o sotava mai, e, o nomu kua tiko mai na taubale, taubale me Waivaka mo bau ena mosi, mo vavuli, warai ni kua rawarawa, kila na nona bau mai o karua sivina, me wasa tale tiko na o koya na dredre, tautauvata na kena yawa mai Waivaka, na nomu bau tiko vaikabukabua, vagwalo, e. Au via taroga na daku na nomu taleitaka na koya vakafika kei na science. Na cava mada o rawa ni kua ni uqeti koko mai na nomu se cauravou lada mai na nomu taleitaki na koya vaqo? Io, vinaka daku. Au kila na gauna au tekivu na form 5, e. Form 5 na gauna au sa vakadigitaka na noda lesoni. Ia keitou sa mani vakadigitaka na science. Kila keitou le vica na, keitou le vica na gone mai na koro keitou caka science, e. Na physics, na maths. Io, vei au dua na ka dau taleitaka vakalevu na calculations. Au kila na gauna au vuli mai ia mai vale, noqu toso mai Suva, na vanua tiko ia na formula, na baleta ni lesoni qo e levu na calculations, na formula, e. Ia. Au kila ratou kila na ko ratou na mai vale mada ni vanua au davo tiko ia na lalaga kece ni vale na formula kece era kebe tu ia. Niu davo tu vaka oqo, au dau raica ko ratou na lalaga, na formula ke tu vakadua na lalaga kece vakadua na kebe tu na formula ni. Baleta ni ratou oqo na lesoni na physics, na maths, e levu na koya ra vakayagataki ia, e, ra. Kemuni niu davo tu vaka oqo na raica tu na calculations. Na, ni o rumu kece na calculations na kebe tu ia. E dua na ka ni ko koya ni keitou, e tiko na malakoro, baleta keitou vale keitou veisisivi tale tiko na, ni vica na gauna keitou veisisivi tiko. Dua tale na gone mai na koro keirau vuli vata mai, kila mai, keirau kalougata ni au vakabau vei na NHO, au ko vakabau vei iratou na MRD. Dua na gone vosa mai na koro, e susu mai na koro. Ia vaka keitou dau veiqatitaka vakalevu na caka na calculations, e. Ko beka ni ko e quiti au mai na gauna au vuli mai ia. E uri sara tiko na tatadra na vanua ca me vakacavi ia na vuli. Dina sara. O koya ko ni tavuli tiko na mai na koro baleta ni sa matarica koro beka na qase vei ko ra qase tiko mai vei keda era caka science, sa mai keitou tale keitou vakacaka science, e. Ia na vanua ca me ta vakacava, ia au rai matata tiko. Ia vei au na, au kaukaua na vanua mai, au kaukaua na vanua beka na neitou bai ni USP na gauna, sorry, FNU, na gauna ni open day na yabaki na, ko vakauqeti au. Au sa vakaraica meu sa vakacaka computing, ka ni computing science, e, au via caka program. Dina. Kena ibalebale, daku, na Careers Expo, na koya vaka na e dua toka na koya bibi, e, me ra cakava o kora na veikoronivuli. Baleta e talevi au na nomu koya mai na, vei keimami sa lesu mai na mosi, e, ni cawiritaka tu na ulunivanua rairai totoka, e. Da rai vaqo e toka mai o Voama, toka mai o Matanisiga, toka mai o koro Basabasaga. Ia sa qai toka e loma o na koro na mosi kei na kena koronivuli, kei na koronilotu, e. E talevi au na nomu vakayagataka na ivakaraitaki nai ena kena gadrevi me da rai basikata na veiulunivanua, me da rai ya e tuba. O qai raica o yau ni na nomu bau ena Career Expo, vaka e dua na gaunisala mo raica ia na vuravura, te? E rawa ni vakamacalataka tale mada ia na kena bibi na baubau qoi? E dina, daku, io, na noqu vakamacalataka tiko yani, baleta ni kemuni tiko mai na koro. Au kaya na cakacaka kemu raica tiko, na cakacaka ra caka tiko na koro gauna nai. Au kila na, keitou na, mai na mosi na gauna nai, na cakacaka tale na qasenivuli, na nasi, na sotia, na ovisa. Baleta qo na cakacaka tale tiko na veisiga. Na vo ni veicakacaka tale tiko ko na, e lati keda voto tiko na ulunivanua ko tiko vakavuki nai. Kena ibalebale e dodonu me ra veivakararamataki vei kora na gone. Au kila gauna qo me qai nako ra sa mai caka na open day USP. Sa mai raici kora tu na gone me ra kora me ra bau bale mai. E? Me ra matanitu tale ga gauna qo sa mai bau ya e tuba. Au vaka e liu me kila na vakabibi na veivakararamataki vua na veitikotiko na koronivuli taumada, e? Vei kora na luveda. Na matanitu na gauna qo tale ga sa bau ya e tuba. Sa mai koya tiko na veiqaravi, na career tiko vua na veitabana ni matanitu, mai koya e tuba vei kora na, tu mai vua na veitaudaku ni koro lelevu, e? Dua na ka tale ga au mai raica na gauna au mai volia e USP. Baleta ni noqu bula e, au kaya ni tabu mai USP, sa mai ra tarai kora gona, mai ra bau vatu na kora vuli mai QVS. Kora gona vuli mai RKS. Kora gona vuli mai Marist. O yau qo me raici au tu ni bau mai dua na koronivuli loma ni vanua. E taqa me veisisivi vata kei kora na gone, e ra tu loma ni taoni. E tu kece vei kora na koya kece. Ia au dokadoka au ia, au vakalevu gauna e vaka e dua na bolebole levu vei au me vakaukauwa tiko tiko meu toso. Niu kila na vakasabata na tiko vei au, e tiko tale vei kora na gone qoi. Na koya vata na gadreva tu qoi, e tiko tale vei kora na gone qoi. Baleta levu na gone vaka qoi, e, o koya, e levu na gauna e vaka e vakatautaki mai na vanua tou susuga mai, ia te na vanua tabu mai, e na noda toso, e. Baleta ni tou tu mai vaka na mai na koro, levu na gauna sa mata, e lewe ni keda tu na vana vei koya warai, o keitou qo tubu mai loma ni vanua. Keitou qo keitou vuli mai Colo. E, ni tabu mai vaka qo, raici keda qo vuli mai vei ke. E, matini koya au kila dou raici vaka ni tavuli vaka qo e USP, au kila dou kila tale dau. E? Ko vuli mai vei ke. E, au rai matau vei kora me roga, au vuli mai Namosi. E, au rai matau vei kora, baleta kila tiko na koro, o koya qo e QVS, RK, Marist, Natabua. O kemudou mai SES. Ia vaka tiko na rai ni tamata, e? E, ni taqe koya vei kora, au vuli mai na koro. E vaka raici ena matadra, ta kila vaka e dua tani na nodra raici keda, e? Vaka ra kurabui, e? E, vaka me ra kurabuitaka tu, ka qo bumi vata me vuli tu vaqo. Kila io, na gauna na e dua na bolebole levu tiko, e? Io, e bolei keda vakalevu, vakabibi na noda toso mai vana na loma ni vanua, me ta toso mai tau. Totoka dina nomu wasea tiko na ulutaga na, e. Dou kaya sara tiko na Tome Rokobati, tautauvata tale na nona vakavuli USP. E valu ra nanumi me koya koya. O, au vuli mai Marist, au vuli mai QVS, RKS. O koya qai koya, warai, au vuli sara mai Namosi Secondary School. O kora na gonevuli vaka e sorokiti kora, e? Ia o koya qai koya koya. Au warai vakadua na veimadualaki, au raica kaba na noqu raica o yau na noqu tiko mai Namosi. E tautauvata na ni dua na gonevuli mai Marist, QVS, RKS. E? Totoka sara na. Io. Au taleitaka sara na vei keda sara ga. Au vakabula tiko vei kemuni kece na vuli oti mai Namosi Secondary School. Au kila ni valu vei kemuni na sema tiko mai na gauna nikua. Vakanakonakotaki vei kora tale ga na qasenivuli. Era qasenivuli mai Namosi. Na kena ivakatakilakila ni veiqaravi vinaka mai Namosi, sa tu sara tu ga oqo e dua na kena gonevuli, a vuli ga mai Namosi Primary kei Namosi Secondary, e sa taura tiko nikua na itutu vaka director ni energy mai Viti. Da marautaka sara vakalevu Daku, kila keimami vakanakonako vei kora mada na veiwekani e Namosi era dau cibitaki tu ni ra kua, isa, dua ga na gone ga mai Namosi e sa lai taura tu na itutu vaka director ena energy, tabana ni energy e Viti. Dua tale na taro via taroga Daku na nomu kua, ni o rai ni nako nomu maka e Namosi Secondary, oti na qo bau e Nasinu, qo o sa bau mai Suva, qai o sa mai rawata na maka cecere, cecere cake mai vei na maka o taura mai Namosi, o mai siviti kora tale na bau mai na veiyasai Viti kei na veikoronivuli lelevu. Vakamacalataka mada na cava e yaco e Namosi, mai Nasinu, me uqeti koko, me toso nako na nomu vuli ni bera mo lako i USP. Na ka Daku, dua na ka o noqu tu bau mai Nasinu na 2000, beta ni sa mai curu e bure. O sa qai mai raica na levu ni gauna e tu me vakayagataka na vuli lesoni. Au qai mai uqeti au beta niu kila niu tu mai na koro. Dua na vanua au raica niu, e dua beka na kone, au raica beka ni, cava beka na kena vosavosataki vaka me reva beka vei au na gauna, e. Baleta au kaya ni Daku na taubale tiko mai na koro, dua veimama na aua na dua na siga, vakabukabu. Ke bale, dua na siga, dua veimama na aua bukabu, dua na veimama na aua vakagalu. Au qai yaco na koro ne, meu rai tale dua na vuli lesoni e caka. Tamata kana oti na wale, na wale ni yago, na taubale veisiga. Io. E dua beka na ne, na ka au mai raica na noqu mai vuli e Nasinu, baleta na gauna. Na gauna, e? Au sa mani vakayagataka dina, au noqu raica toka noqu mai vuli e Nasinu, au vakayagataka nako dina sara na gauna. Ni siga Vakarauwai oti na neimami cakacaka vakabukabu, oti na me dau soli tu na boi tauni vei kena vanua tavi bau ia, e? O yau qai dau vakayagataka mai na gauna ne dau bau tale vakacaka vuli lesoni, e, caka na vola gauna, caka na vola na test paper makawa dau caka, e. O koya beka na ne au raica na veisau mai yaco. Io, na vakatagedegede ni vuli, e veitautauvata tiko na veitagedegede ni vuli e Nasinu mai na koro. Kena koronivuli na tu e tauni, vata kei na koronivuli a caka ni vuli mai na koro. Na koya beka na koya na opportunity na, e, koya na opportunity lada ne ko mai raica o yau, na opportunity na gauna. Kena vakayagataki na gauna. Ni ta bula mai vaya, ta moce nako, se bulabula tu na yago, se matasuka tale na vuli. E dua na duidui levu na au mai raica na noqu vuli mai na koro vata kei na vuli e, ko mai vakabibi na koronivuli duri e bure. E levu na noda gauna ni vuli lesoni, rau tu voleka tu na qasenivuli. E warda na ka dodonu me ta na leqataki. Dina sara, warai na ulubale. Warai na ulubale. Taleitaka sara na nomu kua mai na gauna, e? Vakayagataki gauna. E tarai au tale na nomu kua tiko mai na 3 na aua na taubale na veisiga, e? Veikabukabu lada, dua veimama na aua, suka ni vuli, dua tale veimama na aua. Qai yaco mai vale na nomu kua mai, tamani wale, bau na mai sili na kana, sa o davo sara ga nomu vakacegu na wale. Isa, vinaka vakalevu nomu wasa mai nai, kei na bibi ni noda vakayagataki gauna. Dua tale na taro via taroga Daku, nomu sa bau USP. Qai na nomu na kote mo vakacaka computer science. E se warai mada na ni o vakatara, se mo vakayagataki na computer. E te tarai au sara na yalo qo, na nomu kua mai na nomu uqe, mo vakacakavi na vuli na vakayagataki na misini qoi. Se warai mada na ni o tabaka dua na kena bulukau. Wasa mada mai na cava e uqeti koya. Vinaka Daku, kila na via 2000, io, na tekivu ni 2000 na, dua tale na koya tale na se qai bau mai qo na ATM machine. 2000, e? Au qai tu vaka au qai cakacakataka tu na cava mada ni tabita na card, au kila gauna se koya vusa tu mai na ATM. Mo qai biuta vaka qo na card. Sa ma cakacaka tiko na mai na programming, e? Na ka qo ni lavalava tabaka sa bau mai na ilavo na card. Au kua noqu sa vakaraici tu sa ma kokoa mo caka computer program, au sa vakaraici tu na ATM machine. Au kua, au na vanua na vakatini au qoi. Na koya e tiko mai loma ni computer muri qo mo na vakacakavi tiko mai loma. E? Vakatini na vakanananu. Ni yaco mada mo sa vakatekivu noqu vuli, me bau mai vale, ratou mai taroga tiko mai vale. Cava o cakavi? Au sa qai vakamacalataka tiko vei iratou na ATM machine. Au kua na ATM e raica na program kece e caka tiko mai muri. E? O koya biuta na nomu card. Au tabaka na ilavo, nomu pin, nomu ilavo, cava vica na card, au tara nomu ilavo. O koya na koya caka tiko mai muri vua na computer, o koya na mona livaliva, o koya na koya caka tiko mai muri na i, o koya sara na ka ni o vulica tiko ia. Au vakamacalataka tiko vei iratou mai vale. Na ka qo dou na vakacakava o yau na ka ni na programming. Kena ibalebale na nomu qai baya vaka qo, sa mo kila ko na computing language, e. E tiko na kena software, na kena ka qo, na kena language o koya na mo na vagataki. Ko beka na ko ka ni su marai tiko na ITM, vata ka na noqu gagadre. Au sa mako vaka na tabaki dua sa tiko, au na ka qo, au na vacakava, computing program. Ia koya na ko vakamacalataka tale tiko, baleta ni bau mai na koro, butuna mai na dua na yabaki na siuna, na computer mada na sa bera sara. Au qai vakacaka computing science, vaka e dua na, io, na vuna e tiko na noqu ubi. Totoka sara ga, au taleitaka sara na daku, e. Kena ibalebale na ka o keimami vulica nomu laqonai. Kena ibalebale, warai dua na koya me vakayaloyalodataki iko, e. Kevaka e bau vakasamomoca koya, cakava dua na koya, ena rawa. Na rawa, io. Isa. Dina sara na, e raica vei e valu veikoro na sema tiko mai qoi, e valu na mai Kadavu ra sema tiko mai qoi, mai Lau, mai Vanua Levu. Raica, dua na ivakaraitaki na qo mai Namosi, e warai mai Namosi na computer, o noqu daku vakavulici sara o koya na computer science. E sa totoka vakaoti, au taleitaka vakalevu daku. Ni laurai vei iko ni warai ni o so, o yalolailai, e, mo yalolada, warai tale ni o suka e muri. Ni o sa raica toka mai na ATM machine, o koya toka mai na ATM machine qo, o na varukutea. Ko sa rani, io. E, sa totoka. Vinaka vakalevu. A qai au rawa ni koya tale ga daku na mathematics, dua na lesoni dredre USP. Au mada na au koya vakadodonu ni au taura na maths USP. Tamani kakava ga na uluqu. Io, ko e naba dua tu vei iko. Io, na, au sa vakaoti, au dau taleitaka vakalevu na calculations, e. E vica na lesoni qo vaka ratou dau taleitaka vakalevu na physics, na mathematics, vata kei na chemistry. Baleta na calculations e tiko ya e dau taleitaka sara vakalevu. Wow, sa totoka vakaoti, e? E, Temi Rokobati, sa ga vakavoka tale ga ni calculation, da me toka qoi. Io, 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 io. Au kila na se, na dra vata ga mai, oi, oi, vaka qoi. Vinaka, vinaka, e, vinaka vakalevu Waivaka. Dua dina na ivakaraitaki vinaka na sasaga, e? Dina ni da sotava na dredre. E warai vakadua ni da yalolada, toso tiko na iliu. Warai mai na mosi na computer, vakasaga mo varuka ya na loma ni computer. Vinaka vakalevu daku. Totoka vakaoti na yalo nai, e? Na yalo me da kakua ni yalolailai. Au marautaka vakalevu na nomu qai kua mai na nomu qai vakataura na itutu ni scientific officer. Rawa ni vakamacalataka mada ni nodratou qiri mai nai. Mo sa warai mada ga ni bau ena koro, me ratou mo sa lai sainitaka na nomu kontaraki. Na cava mada e bau tu nomu vakasama ni o sa bau ya, mo vasaini? Vinaka daku, kila na gauna au bau ya nai, baleta niu kabukabuni au bau mai, vodo keria bale mai. Ko lesu mai gone titoka. Au kila ni vuriki tiko mai au noqu nanamaki mo sa bau mai ni mo sa mai tekivu cakacaka sara. Baleta ni ratou tiko mai na koro, se tiko mai na cakacaka me vakacaka, tiko mai na koro na tei boka na tei yaqona. Au sa mani kabukabu na uba na siga dai, sa mani vasainitaka na kontaraki. Io kila e votu vakasuri mai vei na nodrau matadrau na qase mai vale, na vakaukauataki tiko. Au kila ni sa mai cava vaqo, ena rawa vaqo na sasaga caka tu mai loma ni vica vata na yabaki. Io kila na kabukabu na siga dai, au bau sa vasainitaka na kontaraki, sa mai tukuna sara vei au. Me oti na kena macawa tiko na me keirau bau ka bai colo e Wainimakutu se na Qarawai. Vata kei dua na neitou koi Japani. Tiko vei keitou na JICA volunteer na ka ni hydro engineer. E keirau vakaraici e dua na uciwai mai na Qarawai. Keirau sa mani bau ka mai na siga nai. Keirau lesu mai, keirau muri vale mai na koro. Keirau bau mai na isa mako vono tiko na lori matanitu. Dua ni tala na siga ni ra veresala tiko na mai na koro. Ra beti kila i liu ni sa dau caka na soli ni yasana, ra dau veresala. Me caka na veresala, dau soli mai na ilavo na valenivolavola ni yasana, me ra dau, me ra dau na soli ni yasana na veikoro. A dau mai na koro, mo ratou veresala tiko, mo ratou mai na koro, tiko tale o na qase vale o Takou. Au kila ni bau mai na siga ni, au kila na ka tiko na siga ni, ni bau mai kila lori, ratou rai mai loma. Au sa mada mai tale toka lori matanitu. Io, na gauna na, e sa warai kila tiko na koro, ni sa mai, ni sa mai cakacaka. Na tou sa mai tiko mo ratou mai na koro, ni au sa bau mai, au sa mai tiko e Suva. Qai kele na lori. Ma dabe tiko e liu na turaga i Japani, neitou draiva, au dabe tiko e muri. Ratou ira kece mai o ratou, sa bau dabe tiko e muri o yau vua na lori. Sa kaya ratou, ei, o Mika ma dabe tiko e loma ni lori. Kaya ratou, ei, na cava? Au raica sa bau vakatekivu cakacaka sara, sa bau lori cakacaka sa bau tiko e yagoqu. Io. Ia na siga na, au kaya ni kena tekitekivu mai na siga na. Na sa bau tekivu cakacaka na siga, ko na vula Noveba na, 22 ni siga ni Noveba, 2005. Tekivu mai vua na tara mai na itutu ni scientific officer. Oti qai toso kaba tiko mai, me yacova tiko mai vua na itutu sa mai tara tiko na gauna. Sa daku. Totoka dina, au kila o Tako e vale, ena vata kei Lei rau na, ena tarai rau mada na nodrau sa mai kila tu nomu dabe tiko, nomu love toka loma ni lori na. O rau na love toka vakavereverea, e dua toka na kena ibalebale nomu toka na. Au kila ni dua na ka na, ena cere toka na serena na siga na, nona raici koya te. E dina, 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 dina. Baleta na uri namaki tiko mai, au mada na uri ko namaki, o ratou mai na koro, ratou uri namaki tiko mai. Ni vica na siga ni au bau mai Suva, qai au bau na, sa bau dela uri matanitu, e. Au kila, io, au kila e tubatuba tiko ni Kalou na kena tuba tiko mai na veikoya kece ta cakavi tiko mai, e. Me nodra cakacaka noda koro tamada, tinada, nodra cakacaka vakaukauwa. Vakabibi vei keda na noda tatadra tiko mai na vanua ta vaqoravi na kena itavi. Dina sara na, vinaka, vinaka vakalevu sara. Daku na nomu wasa mai na nomu italanoa, na nodrau veiqaravi mai o Lei, o Nau e vale. Dua na ka na nodra vakanuinui tu vei keda, ni da mai vuli tu. Ena tu mai na vakanuinui, isa, o Lavo na bogi qo ena vakavuli me rawata na nona cakacaka me na yaga tale mai vei keda, e. Ia qo era sa saravi tu na lewe i vuravura, vei iratou tale ga mai na wekada mai Namosi, ena nomu sasaga kei na veitokoni mai vale, Daku. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia nomu tubu kama tale tiko ga mai Namosi, bera ni daru raica nomu cakacaka qo, Daku. Na cava mada dua nomu tatadra tu na gauna se cauravou lada ia? E dau tu dua na cakacaka o dau na kwate vakalevu sara ni o se tubu kama tiko mai? Vinaka Daku, ko na ko vakamacalataka tiko e liu, e. Na tubu kama tiko mai, na cakacaka na tubu tiko mai na noda vakasama. Na sotia, na ovisa, na nasi, na qasenivuli. Qo e va na cakacaka ko kaya ni ta tiko mai colo, e, ko na cakacaka na qo e meti ni tarai tiko ni ra boti ra vakacakacaka. Dina sara. Io, na ke bale tamata kece e tubu tiko mai o via cakacaka cava. Rawa ni o via qasenivuli. Qai dua tale gauna vakatarogi o via cakacaka cava, o sa o via sotia. Baleta na vanua na ko yacovi tu na noda vakasama. Io. Na veicakacaka tale e tu e tuba, na veicakacaka tale e tu e tauri kila tu na cava na cakacaka cava. Na gauna sara cava o muri mo vakayacovi na cakacaka qo. E baleta ni sa mai tarai tiko na koro qo ni ra boti ra vakacakacaka veisiga, tarai tiko na qasenivuli. Baleta na koro ni tiko na siteseni nasi, koro na levu me koro na koro, e, ra sotia ra ovisa. E sa mai vaka tiko na noda vakanananu o keda, e. O na vakadovi iratou na cakacaka, o na vakacakavi ni oti na qu vuli. Sa dina. Me dua na ka sara me kila me matata tiko vei iko, ko mo vakacakavi qo e warai, au mada e warai sara e dua na vakasama ka le tiko vei au na gauna se vuli tiko mai, e. Sa kena ibalebale na nomu mai veiwasei tiko vakagole nikua ena vukei koro na itubutubu, vei koro tale ga na gone, me ra sa tekivu me ra raica tiko na nodra lesoni era taura, e USP, te FNU, te Corpus Christi, se cava na vanua era volia, me ra sa tekivu me ra mapitaki, te na kena laqu vakavavalagi na career pathway, na vanua me ra, me sema ia na nomu cakacaka. Ia, talei tale vei au ni oti nomu vuli mai USP, o bau tale vakateitei. Cava mada na kena bibi vei iko, ko mo bau tale na koro mo vakatei boka, vakatei yaqona? Vinaka Daku, mai vale na bula ni teitei, dua na ka e sa mai rukutu tu na dra, e. O ira dua na gauna lala e soli vei iko, mo cakava tale na vola tale na veicakacaka, mo vakasara qito, se mo vakailala. Mai vale, o na qase mai vale, vaka sa mai program taki tu na nona tuvatuva, ni kila koya sa mo vuli o yau, sa mo ko va, na noqu tuvatuva kece ni vuli, galu sa mai vuli mada na i Suva. E sa mai tu mai, kila tu mai o koya na gauna cava soli kaya na vuli. Na ka kece vana sa mai kila tu mai o koya. E baleta ni tatubu mai na koro, e na teitei, dua na ka sa mai toqara me sa mai teu mai na noda koya lada, me yacova na noda sa mai, me yacova tu mai na gauna qoi. E sa mai rokutu tu na noda dra, e rokutu tu na noda nave na teitei. Kena ibalebale ni o mai tu ga na vanua ni cakacaka, se o mai vuli, te na vanua cava, cecere ni vanua cava o yacovi. Ni o butuka tale na koro, na koya ni automatic na nona ruku tale mai loma. E uri ke dua na ka me ta na biuta vakararawa, beti ni sa mai rukuti keda tu, e kona qo na vanua ni noda mai tu, na vanua tu e qo, baleta na teitei. Uri tale dua na koya na vurevure ilavo mai na koro na teitei sara na. Sa manaka, manaka vakalevu daku. Kemudou le vica mada na veitacini daku e vale? E keitou vale daku keitou le ciwa. Ono na tagane, e tolu na yalewa. Sa dina. E sa manaka, manaka vakalevu. Kena ibalebale dua toka na veiqaravi, e? Na koro na Olei, na tamani veiqaravi. Au taleitaka nomu kaya mai ni o na e vale, e vaka e sa program taki tu. Au dua na ka au via kaya daku ni o koya na noda itubutubu, e. E vaka e dua toka na itabatamata tabusaka yani vei koya na noda itubutubu. E so na turaga marama dau cakacaka, e. Eda raica koya, era warai beka ni vuli, ia dua tani tale na vuli e tu vei koya, te? E daku, e dina totoka na nomu vakasama ko tukuna tiko mai. Au dau rogoca vakalevu na vosa na qase e vale, e dina totoka na nomu vakasama daku. Era warai ke vuli na ko bete dau, na koya tu vei koya era yalomatua. Au dau raica tiko e vale ni gauna me keitou dau bau na teitei. Ni o na qase e vale, e yacova na koya na kalasi va se kalasi ono. Kalasi ono na gauna nai, se kalasi ono, se kalasi va ni gauna nai. Io, na koya qai biuta na vakasama koya e tukuna e yalona. Me kua tale ni dua vei iratou na luvequ me yacova na vanua e yacovi. O koya e dau talataka o koya, dau wasea koya vei keitou, e. Me kua tale ni dua vei iratou na gone qo me yacova na vanua e yacova o yau. Io, o koya na gauna nai na se na rai beka ni vuli e se bera sara ni yacovi keitou ya yacova. Bete ni tu mai loma ni vanua, e. Ia sa ma tu mai vei koya na qase na rai vaka nai me kua ni dua vei koya na luvedra me na yacova na vanua ra vakayacovi o koya. Era qai cakacakataki. Era vosote. Era qarava dina kena itavi. O koya beka nodra dina tu mai o koro, nodra vosote, ko sa mai keimami tara tu qo na, sa mai tamai, sa mai vua tu na gauna qoi. Sa mai tamai tara tu keda na kena vuana. Sa dina taucoko, dina taucoko daku. Au kila dua na ka qo me da, io, da vakanakonako, e. Vei kora na noda itubutubu na nodra vosoti tu, na kena vakayagataki nako na gauna, kena vakayagataki tale na ni yau bula mai na mosi, ni vanua bulabula, tu na qele, me tei na boka, na yaqona, sa qai vakayagataki na kena ilavo nai, me saumia na icurucuru, na veika kece e gadrevi, me toso ia na vuli. Vinaka, vinaka vakalevu sara daku. E dua na turaga qo e vakabula tiko mai vei koko. O Master Pauliasi Waqanokonoko. E koya tiko mai o koya ni a qasenivuli mai Namosi, nona tiko mai Namosi o koko o daku se qai kalasi rua. E kilai nomu nau vata kei nomu lei nako. Vakabula sara tiko mai qo o koya, Master Waqanokonoko, nomu bula nako. Vinaka vakalevu na veisemai tiko mai na bogi nikua. Dua na koya na tamani vakayatuyatu balavu daku. E wasa tiko mai o koya na nona kilai rau nomu nau vata kei nomu lei. Naka daku o Master, e dua tale na gone mai vale. O Master Pauliasi, bula nako tutua. Ia au kila ni au sa koya na ra susu kece mai vale o ratou Master, e. Na gauna ra se qasenivuli tu mai na koro mai Namosi. Na gauna ni siga Vakaraubuka ra dau bau bale e vale, ra vatu e vale. Ra vaiwili tale tu na me ra gone e vale. Na veiqaravi e vale, kila ni kila lako tiko o Master. Na bula ni lobosucu vakabukabu, na bobo na veiboka, na veiyaqona. Kila lako tiko o Master na kena italanoa. Rogorogo naka na nona koya tiko mai o koya. Na laqu, tiki ni nona laqu, e wasa tiko mai. Dua na ka na au dau qoroya ni veimataka lailai me ratou sa vakarau me ratou taubale cake i koronivuli ena veimataka, sa buta tu na ikatalau kei na kedratou vakasigalevu. Isa. Totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Master Pauliasi Waqanokonoko na nomu wasea mai na italanoa oqo. Baleta ni talanoa dina. Na kena ivatavata sara ga oqo da mai rogoca tiko kina na vakavatukanataki ni vakarautaki ni katalau kei na vakasigalevu ena gauna ya, na kena ivakaraitaki sa tu sara ga oqo e matada. Vinaka, vinaka vakalevu Master Waqanokonoko. Ia oqo e daku daru na rai sara ya na nomu vakavuli e Australia. Rawa ni vosa mada mai na nomu vakavuli na mo rawata mai na postgraduate studies in energy? Io, vinaka daku, noqu tekivu vuli na cakacaka na 2005. Oti toso tiko na cakacaka, mani dau bau sara mai na veitalanoa ni scholarship ni Public Service Commission. Au kila e dua na veitalanoa, au mani kalougata, au mani curu tu na veitalanoa nai. Ni okati tiko mai na vica na gone me ra bau, e kila e dua keitou na lotu na bau na yabaki nai, keitou kalougata vakalevu, baleta e tale keitou bau tale curutaka dua na interview process, e cava, e. Na requirements na okati mai, me sauma tiko na offer letter mai vua na dua na koronivuli mai valagi. Ia au kalougata ni sauma tiko na offer letter mai Murdoch, mai Western Australia. Qai caka mai na, e sa mai tukuni sara tiko na, au kila qai tukuni tiko vei au na, sa veivuke tiko na, e dua se rua na siga me sa mai sogo na application. Au sa mani biuta na noqu offer letter. Oti beka na vica na siga sa mai tukuni kina mai vei au ni sa mai, ratou ciqoma na noqu kerekere. Sa mai dua na tala na scholarship mo na soli vei au. Au marautaka sara vakalevu, io, au kila ni keitou kalougata vakalevu. Keimami vica na lala kei Bona, e ori tale dua na process ni interview se cava e caka, e. Sa mai soli na offer letter, mai soli mai na scholarship. Sa mai ka keitou bau sara keitou vakavuki. Au kila au bau na 2010, 2010. Vakadua na yabaki, dua na yabaki na noqu vakacaka vuli tu mai Australia, caka postgrad diploma ni energy studies. Sa manako. Au kila ni dua na vuvale qo ratou vakabula sara tiko mai Perth, tinai Jonasa. Dou bula, dou bula vinaka mai Western Australia. Dou levu sara vei ira na iTaukei ra sema sara tiko mai Western Australia, era dau vakarorogo tiko mai. Dua na vuli nako na, dua na yabaki, o vakavuli, vakarawati mai, o bau tale mai, ia. E tale vei au noqu raici koya tale daku nomu mai saga na nomu MBA e USP. Na cava e qai uqeti koya mo vakacakava nomu MBA daku? Vinaka daku na noqu lesu mai. Au lesu mai na 2011. Oti au via, au na noqu via bau tale mo vakavakauti na noqu masters. Be sa bau tale tiko dua na yabaki mo vakavakauti na noqu masters ni ka ni energy, na ka ni vuli ni energy studies i Murdoch. Au mani lesu mai. Mani o mai kera tale vei iratou na ministry mo bau tale mo vakavakauti na noqu vuli. Mani tukuni mai o neitou PS na gauna nai. Ore mo se kua ni bau. Me soli tale na chance mo na voli tale na gone. Au mani vaveitalanoa vata kei neitou director na gauna nai. Sa ma kakore, da tu sa ma dolo saga mada na, ke sa ma, na kua na sa ma tukuni mai colo sa ma na caia. Ia sa bau mai na vakatulewa mai vei neitou PS gone mo se kua mada ni bau. Meu se tu mada me ra voli tale na gone ratou me ra mau ra vavuli. Ia au kila noqu tu na gone sa mani votu mai vei au na program qo ni MBA. Au mani apply-taka sara tu. Mani vacaka sara tu na vuli. Au kila keitou vavuli vata kei tavale o Masta. O Manumanu Toga. Au kila nona vakamacalataka tiko na interview tiko na vica na siga sa oti. Vakamacalataka tiko na neitou vacaka MBA USP na 2016. Au kila na vacaka na, au kila sa ma tuvatuva tiko ni Kalou, baleta ni gauna e oti mai yani, sa ma bau vakatalaka mai na noqu sa vacakava na, sa ma soli vua na itutu ni veiliutaki vua na department. Au raica tiko mai na tuvatuva kece bau tiko mai, e vakalou sa tiko mai vei au. Baleta ni na lesoni qo e buli keda sara na, e moci keda, baleta ni tutu ni veiliutaki vua na vanua ni cakacaka. Au qai raica tiko, e kila ni nona tuvatuva na Kalou vei keda. Sa mada vei au noqu raica tiko, io, sa ma na noqu vacaka MBA tale na, sa ma vei au ore, au ko betara ni au sa kila tiko ni ma na noqu tiko na dua na gauna au saga tiko na caka vaka tiko noqu masters. Na beta na scholarship na ka kece vaka na, na uri macala na rawa se ore. Mani au takoso vaka na vaka qo, vakalekalekataka mo vacaka MBA course na me rawa ni kavataka tiko mai na gauna nai. Qai vakayagataka na kena veiqori vale cakacaka. E dua na ka au kila sa ma vukei au sara vakalevu me yacova tiko mai na gauna qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Taleitaka nomu wasa tale mai o koya na ulutaga ni gauna, e. Vakauraici tiko na nodaru veilagoyaki tiko nikua, e bau tiko na mai na ulutaga oqo na gauna. Na nomu tubu ka mai Namosi, nomu vakavuli Nasinu, nomu vakabau USP, nomu bau tale mai lesu mai Perth, mai Western Australia. Na gauna tale bau cavuta tale tiko qo, nomu cakacaka tiko, cakava tale tiko nomu MBA. Dua dina na vakaraitaki nako vei keimami, e? Vei ko ira na cakacaka tiko full time. Rawa ni o cakava toka dua na veva, rua na veva. O sa sara tiko na o Revaqo, Rosalinda, e? Se qai keirau veilagoyaki na qoi. Na vakayagataki ni gauna kei na noda sasaga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Daku. Ia na nomu veiqaravi tiko qo, rawa ni vakamacalataka mada na itutu vakacakacaka o taura tiko qo, Daku? Vinaka vakalevu, Daku. Ia na gauna qo, kila na itutu ni veiqaravi vale ni cakacaka, na Department of Energy. Gauna qo keimamu voleka tiko ni keimamu lewe 60 na cakacaka tiko va na department. Ia na neitou veiqaravi, Daku, vakabibi na kena, au kila levu na veitalanoa bau tiko qoi, voleka tiko na COP26. Me baleta tiko na ituvatuva levu ni matanitu, e. Raica tiko na vei kena na vurevure ni livaliva ko vakayagataka tiko qoi, na dua tale na neitou program e tiko na veivakalivulivutaki na dodoka ni koro vavalagi. Au kila vei keitou, keitou dabe tiko na kena navuci tiko na lawa, na ituvatuva. Baleta na kena raica tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Tiko na noda ituvatuva, na takete tiko, e. Au kila na matanitu sa mai kila keitou na veitalanoa ni Paris Agreement. Ko sa vakasainitaka na matanitu. Ia vei keitou kila na tabana ni veiqaravi vei keitou, dua na vanua qo e tiko na neitou itavi. Keitou raica tiko na kena tuvatuva ni matanitu me yaco na tatadra ni matanitu vua na noda na commitment, e, na vanua sa mata vakayalealeia. Au kila qo na yalayala ni matanitu keitou na yacova qori. Keitou na vakalutu mai na neitou na carbon emission, e, na kasi gaga duabau yalo mai yalo lala, keitou na vakalutu mai na pasede qoi na yabaki qoi. E, na nodatou takete e tiko. Na takete ni noda veivakalivalivataki vua na vei Viti taucoko, e. Kila tiko vua na lawa ni noda matanitu, noda constitution. Tiko vua na noda development plans. Na kena sagai tiko me drodrovi keda kece na livaliva na vanua kece e tiko mai. Ko e dua na itavi levu keitou qarava tiko na tabana ni Department of Energy. Qo vata tale tiko na kena raica tiko na caka tiko na policy, na plans. Me baleta tiko na kena raica tiko na ituvatuva levu ni matanitu, e? Tatadra ni matanitu, na nona yalayala, na commitment sa vakacakavi. Draki veisau e cevu keda tiko qoi. Kena sagai me caka na vurevure ni livaliva savasava, na renewable energy. Na vanua kece qo e tiko na neitou veiqaravi. Sa dina. Io, kena ibalebale vei kora na taleitaka vakalevu na nomu cavuta tiko mai na veivakalivalivataki ena veivanua na taudaku ni tauni, se na rural electrification beka. Eda rawa ni kua, e. Kena ibalebale ke valu eso era vakarogo tiko mai qoi, e tiko beka na nodra vakatataro ena vuku ni kena kau yani na livaliva ena nodra dui veitikina beka, te veikorokoro. Sa tiko na kena gaunisala me ra veitaratara ia, me ra bau beka na nodra valenivolavola beka ni yasana, Daku? Donu, donu, Daku. Kila io na cakacaka ni veivakalivalivataki, mo ratou tiko o ratou na valenivolavola ni yasana. Tiko o ratou na talai veivuke. Tiko tale na neitou valenivolavola mai Lautoka, i Labasa, i Suva. Na vanua kece era ni ta bau mai, ta mai taro vakasala. Tevoli na veivuke, na veigaunisala ca me ta muri me ra ni drodrovi keda na gaunisala ni veivuke ni matanitu. Vinaka, vinaka vakalevu. Da kalougata sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Kevaka e tiko beka so na nomuni taro, vakatataro ena vuku ni veivakalivalivataki, me vaka sa vakamacalataka mai ya na turaga director ni Energy, Department of Energy, mo ni na sema beka ena nodratou valenivolavola mai Lautoka, Suva kei Labasa, kei na nomuni valenivolavola tale ga ni yasana. Mo ni vakamuria ga na kena gaunisala ya, kevaka tiko na nomuni vakatataro. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Daku. Ia qo e daru sa na sema sara i na koro e Namosi, au kila ni o sa cavuta mai vakalailai e valu na itukutuku me baleta na nomu koro mai Waivaka. E valu tale beka e so tale na itukutuku o via wasa me baleti Waivaka, se na so tale beka na veivanua ena mosi, au kila ni rogorogo duatani beka vei na veikoro vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, e valu beka na koya era na via kila, e duatani tu ia o Namosi veikoro. Naka. Io, vinaka vakalevu Daku, au kila, io, vei keda na vakarorogo tiko mai, eda, baleta na yasana o Namosi, kila tiko na veikoya sa mai kila tiko, baleta na veikoya cakacaka ni veivakatorocaketaki beka se na veicakacaka sa mai caka tiko mai na koro, e? Io, vei au Daku, au kila vei, au na kauta beka tale mai na koro, va na veitalanoa qo, e baleta beka vola na veitukutuku beka e tiko se vola na koya beka au vinakata meu vakamacalataki. Vei iratou na qase vale, au kila na kila tiko tavaliqu tu mai Rokobati. Na vosa vei keitou e vale, e dua tani toka na vosa, e. O ratou e vei keitou e na vosa vakaqai. E kila e vica na macawa sa mai oti, vosa tiko na vula beka sa mai oti, vosa tiko tutu o Tusaki, o Tusaki. Tusaki, Tusalia, e. Tusalia. Na neitou vosa e veitautauvata toka vata, e kemu vosa vata, e, o ratou e, bau vaka mai qo mai Togalevu, e bau tale vaka qo e dina, na vanua au kila e tiko na veisemati. Vakayaco mai vei iratou e vei keitou ena koro, na vosa e, io, na koya qo, kila na gauna qo e se bau ratou tale vei keitou e vosataka tiko na vosa vakaqai, e. Dina. Vei keitou na koro, e. O ratou na tamaitou sa ratou vosataki. Me yacova na gauna sa ratou mai kila mai leqa, otioti na mai leqa na qase e vale, o koya na otioti ni qase vei iratou na tabana me ratou vosataka tiko na neitou vosa. Ia na veisemati e tiko, au kila ni tiko vaka qo mai na koro, e dina ni keitou tiko mai, kila vica na veitalanoa beka me cakava tiko, baleta mai Rokobati, baleta na veisemati, na noda boya sa matava tiko ena bukebuke. Baleta na i liu na koya na ivalu, e. Na ivalu na noda sa va tiko baleta na kena vakatukabataki na matanitu na bukebuke. Ia au kila vei keitou e vada e vale, dau tu vei keitou sa na koya tu mai cakava keitou tu vaqo na ivalu, e. Sa mai tu rawa na matanitu na bukebuke. Ia ke dua na koya me sa mai dodonu me tana cakava na gauna qo, ia vei kedatou na itavi na gauna qo, sa mai oti na ivalu ni gauna nai. Dodonu na gauna qo me sa mai sagai na ivalu ni vuli. Au kila e vale, e dua na koya au kila marautaka vakalevu vei keitou mai vale, baleta ni na vuli e vakaukauwataki, e solesolevaki. Na bula ni solesolevaki. Vakadinadinataka tiko o tavale. E vale baleta na kena tutaki tiko, duqeni tiko na sasagataki ni vuli. Noda bula ni solesolevaki, tatu. E dua ke, dua tukuni tu mai na koro na kena vosavosataki. Ni tatu levu e burea na wai. Au kaya vaka tiko na kena vosavosataki. Ni tatu vata ta qara vata na koya na varau. Sa ka dina. Kila e levu tiko io na veiwekani, na noda veiwekani, na noda tutaka na noda bula ni veiwekani. E dua na koya au marautaka vakalevu mai Namosi, e dina ni ta dui korokoro, ta dui tikina. E na sema ni veiwekani matata. E, ni bau mai dua na koro, bau tale dua na koro. Au kila na tiko ni kemu isema, e bau sara mai na koro, bau ka bau sara, au tiko ni koro mai na Riawa. Era kila na tiko na nomu, na isema ni veiwekani, na noda veicavuti. Kila, dua beka na koya au kila e matalia se dau taleitaki na loma ni yasana baleta ni na noda veiwekani tavi vakatokenitaki. Tavi vakatokenitaki ni gauna tabu ya dua na koro. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu Daku. Ia na cava rawa ni nomu ivakasala ena ulutaga nai, au taleitaka sara na nai, na nomu wasa tiko mai na bibi ni veiwekani, ni da bau dua na koro era kilai keda nako tu mai. Na isema ni veiwekani, au dau taleitaka mada na veikacivi, veikacivi te rogorogo nako na kena dau cavuti o tamai ka, o tinai ka, sa qai tiko na yaca ni veiwekani. Cava mada rawa ni nomu laqua te ivakadre vei kora na cauravou te na goneyalewa ni Namosi era vakarorogo tiko mai na gole nikua Daku? Na wale Daku, io, au kila ke dua beka na ka au na via vakasalataka vei keda na gone. Saumi koya me ta na noda, taumada na noda taura dei tiko na ivakasala dau bau mai vale. Na noda taura dei tiko na vakasala, na veivakavuvuli dau solia mai vei keda, e. Baleta qo e levu na gauna da ko kila dau yaco vakalevu vei keda, e. Vei keda na dau bau mai va na taudoka ni koro vavalagi, ta bau mai tauni. Ni gauna ta lesu tale vaka qo se ma dau tei na vukivuki, dau tei na isulusulu, na ivosavosa, na, koya ni dau bibi tu ke me ta dau taura dei na vei koya dau tukuna mai vale. Me ta taura dei, ta kauta ni autoda e lomada. Baleta qo na noda kabasi na vanua ta na bau ia. Au dau dua na ka au dau vakadeitaka tiko, gauna keitou dau veitalanoa vakalevu e vale vei keitou, dau kaya vei koro na gone. Au dau dua tiko noqu moto, e. Ko na moto ko vaka dau drive tiko tiko na veigauna kece dau bau vaivuli, veivanua kece na tabu ia, ni tu vei ko na, dau kaya tiko, e rua na ka au dau gone vakaukauataka tiko. Kena vakavalagi dau vaka tu qo, be simple, be yourself. Be simple, be yourself, e? Levu na gauna vaka qo ni tabu mai, ta mai vuli va na koronivuli levu, te na dua na vanua levu tabu ia. E vaka me vasurukiti keda beka, e? Kena ivosavosataki, vaka surukiti keda vola na itovo ta varaici. Vola na ivukivuki. Ko na vaka mo, o sa ma biuta tani o koya na koya e tukuni mai vei iko mai vale. Na nomu vola beka na koya e vakadreti mai vei iko. E sa vakareinaka vei iko na koya o varaici. Iko na iko ka dau vaka, dau dua me ta dau taura dei tiko na veivakavuvuli, na veivakasama se na veivakadreti dau yaco mai vei keda. Baleta ko qo na kauti keda na noda, o kila ni ko na vanua ta mai tu ia, na vanua ni cakacaka se cava, e dau ka e buli keda vakalevu na vanua e me buli keda na vanua e tou susugi mai ia. E? O ka na, o masters, o PhD, se cava, e dua, it's just a piece of paper, e? Na nomu irukuruku vua na nomu nona cakacaka. Io na tamata dina na qai vakaviria na gauna sa vakatekivu cakacaka tiko ia. Ia ko koya e dua na vanua e vaka me buli keda, me buli keda na vanua e tou susugi mai ia. E? Na nomu matavuvale, na nomu vanua, na nomu koro. O koya qo na tamata dina ko tiko mai loma, ena me buli koya na vanua na vakabau ia. Ena vakavakariti koya tiko na nomu vanua susugi mai ia. E? Na vara vudu ni biuta rava. Ena koya qo na drau na buvati tiko me yacova ni vakamate. Koya na vei keda na gone, au kila koya bibi tiko na me ta dau taura dei na ivakasala. E, ta dau rai tale tiko e vale. Ni gauna dau na koya vakayaco vaka qo, tu vakadua, rai lesu e vale. Rai tale koya na veituberitaka mai vale. Au dau bea na koro, dau va, kemudou gunu qo, vei tiko koro mai na koro, mai na koro. Au dau kaya vei koro tamani gone, koro tamani gone ra tiko, ra dau kaya mai, vakasalataki au mada mai na cava meu cakava. Au dau kaya vei koro, tavuri koro na luvemu. Tavuraki iratou na luvemu. A? Tavuraki iratou na luvemu. Io. Me ca mo vakacakacakataki iratou. Baleta na teitei vata kei na vuli, e vo ratou sara ga na duidui. O tamata mamakutu na mai vua na nomu teitei, o tamata dau teitei, o tamata dau cakacaka. O na tamata mamakutu tale na gone vuli. Ke o tamata vucesa, o tamata dau moce. O ra qarava na oti na mai itavi, na koya na muri koko tiko. O na vavuli. Ena ura ni va ura ko mamakutu mai vale, qo va mamakutu koronivuli. Koya au kila, e dua beka na koya ni dodonu me ta na. Ia na yaga tiko vakalevu na veitalanoa, na veisoli vakasama, ta veiwasei. Tabu ya na koro vaka qo, tabu dodonu me ta vawasea vei koro na tu mai na koro na noda vakasama. Levu na gauna ta sa mai vuli, ta sa mai cakacaka. Ni tabu tale na koro, toka tale na leqa. Dodonu mo sa mai vuli, mo sa mai tutaka na koro na ko qai warai, o ba na koro levu tale ka o kotea. Au kila ko beka na ni daku na noqu vakasala beka na vei koro na gone. Ko caka dredre. E dodonu me ta vakabauti keda. Ta qara vakadina sara na Kalou. Ta dina tiko na noda cakacaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu daku. Rogorogo nako na nomu lako, e. Talevi au, e vola na koya o cavuta mai. Na kabasi. Dua dina na ivakaraitaki nako na nomu vakayagataka mai na ivakaraitaki ni dua na kabasi. Ta kila ni tiko na kabasi vei keda. Ena muadonu tiko na noda ibaubauti. Totoka sara na nomu vosa tiko mai Nai, kei na nomu laqo tale mai Nai. Be simple and be yourself, e? Isa, totoka sara. Dua na turaga ni Kadavu e sema sara tiko qo mai Japani. Bula vinaka Master Le, e vakanakonako tiko mai vakalevu o koya e daku. Na kena rogorogo nako na veilagoyaki na gauna nikua. Master Le, sa na cavuti sara tiko ga ya na kena vakanamosi Nai. E, Master Le, be simple, be yourself. Na noda taudruka mai Kadavu, sa na cavuti sara na kena vakanamosi Nai. Totoka vakaoti daku. Rogorogo nako. Ia. Au taleitaka tale na dua tale na nomu laqo a cavuta mai Nai, rai lesu e vale. Isa. Rogorogo nako Nai, e. Vakaitalia na vanua cava o bau ia. O tu mai Jamani, se o voleka beka na vula, te o bau sara e vei kena vanua. Amerika, te ti China, e? Rai lesu e vale. E? Eda na rai lesu e vale. Au taleitaka tale na ulutaga tale na Nai. Me tavuraki iratou na gone, au taleitaka sara vakalevu na laqo Nai, e? Na baleta vei au mada na e vale, au kila na ganequ vakarorogo tale tiko na mai qoi, o noqu nau. Noqu nau veitautauvata tale tu na kei nomu nau Lavo. Qai na vaka e program taki tu na nodra qavokavoka, e? Yadra mai na veimama ni 5, me duri mai o noqu nau, tamata kece me duri taucoko. Ko sa rai. E? Kevaka o moce tu, na isele, na taqiri vei na yasa ni nomu vale, na yasa ni vale koya e toka ia nomu vata. E? O duri vata kei na nomu tutuvi, o dau se tu. Eda taleitaka na Lavo, e? Eda taleitaka na ivakavuvuli Nai mai vale, ti? Io. Isa, baleta na vanua o bau tiko ia, me vaka na ka o koya, ni o mamakutu tiko e vale, o na vakamamakutu e kori e vale cakacaka. Ko sara. Dou lako, dou lako, dou lako. Io. Totoka vakaoti, e? Me vaka o nomu tavale e love toka qoi. O tamai Rokobati, e? Wavoki, wavoki veiyasai vuravura. Ni bau tale na koro, vatauri tale na mataiva, na kuruva, vabau tale vatiti. Ko sara. Baleta sa marukutu na dra, e? Marukutu na dra na, io. Dina sara na, e? Marukutu na dra, dina sara na. Tamai drava, tamai drava, tamai dami tiko qoi. Tamai drava, drava, drava tiko, drava. Rai, rai, kwa levu tiko, rai, kwa levu. Ka dina ni ra quaqua tiko na noda nau e vale. Ena vakaraitaki tiko vei kora kece na gone. Na drill e vale, ena warai vakadua ni cala. Warai vakadua ni cala. Vinaka vakalevu noqu daku na itukutuku rogorogo nako mai wasa tiko nikua me vaka o koya tiko. E curuma tu na dra, e curuma tu na noda nave, na vanua cava eda bau ia, eda na rawata na noda sasaga, e? Vinaka vakalevu sara daku ia, sa na mai tini na nodaru veilagoyaki, soli tu qo na gauna vei koko, ke valu e tiko beka mo vakanakonako beka vei kora, sa kena gauna qo e daku. Io, taumada na vakanakonako vei kemudrau daku, tiko tamai Lei, na vakanakonako tiko na veisureti tiko na gauna nikua. Me tamai veitalanoa tiko, tamai soli vakasama tiko, tamai vakabubula tiko vua na veitalanoa na gauna nikua. Vakanakonako tiko vei kemudou kece sara na takona lavo, loma ni tou yasana, na vakarogo tiko mai, vaka vei kemudou kece sara na vakarogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na noda sema tiko mai na veitalanoa vagauna nikua. Au kila io vei iratou beka na mai na koro, ratou tiko mai na Bunigone, o Toke Vunitavola, o Nene. Tiko mai na koro, vakabula tiko vei koya, vakabula tiko mai vei kemunu kece sara na lewe ni koro, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vei kedatou na tiko vua na vanua ni cakacaka. Vaka vei kedatou kece sara na luve i Viti, luve i Viti ra veiqaravi tiko mai vua na veiyasai vuravura. Au kila na veitalanoa vagauna nikua tana mai duavata tiko ia, tana veivakaukauwataki tiko. Ena vuku ni itavi tu matada me tana qaravi tiko. Bula daku. Vinaka, vinaka vakalevu sara daku, mudo, mudo, mudo. Rogorogo nako na nomu itakitaki vakagauna nikua. Au gusi keimami tiko ya na vakarorogo tiko ya na veiyasai vuravura. E valu ratou sema sara tiko qo mai Igiladi, o Mrs Naomi Tobau. Dou bula nako mai Igiladi. Ratou sema tale tiko ga mai vica na veiwekani, o Claudine Tomasi mai Northern Queensland. Isa, dou bula, dou bula nako mai Northern Queensland. Keimami marautaka sara vakalevu daku nomu bau tu mai na gauna nikua me vaka au ma kaya oti, o koya dua na turaga osooso, ena nomu itutu vaka director ni Department of Energy. Ia keimami marautaka vakalevu sara ena gauna nikua na nomu bau mai. Mo mai wasa e valu na nomu itukutuku ni vuli kei na sasaga, na dredre o sotavi, ia na kanako e tiko mai liu, e. Vinaka vakalevu sara daku, keirau sa kerekere tiko ya kei Lavo e lova toka qoi, ena dua tale na gauna mai muri, au kila na gauna beka ni na forum, e, na Namosi Forum, keitou na qai veisureti tu ya ena macawa rua mai qoi, e, mo na qai bau tale mai, me mai tomani tale na veilaquaki, me sa na mai vakaoti mai na caka na veilaquaki me baleti Namosi. Vinaka vakalevu sara daku, loloma sara vakalevu e vale, vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu daku. Ia, moce toka. Isa, vei kemuni na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka vakalevu ni sema tiko mai na Director of Energy, Mikaele Belena, e turaga ni Waivaka, mai Namosi. Da vakavinavinaka sara vakalevu vei koya na nona solia tu mai na nona gauna, meda mai veitalanoa kina. Koya na vatavata ni veivakararamataki, na vatavata ni noda mai veivakayaloqaqataki. E dua na ka na kena talei na noda mai rogoca nikua na veitalanoa sasaga ni vuli. Me vaka e vakamacalataka tiko turaga director, e sega mai Namosi na computer na gauna ya. Ia, nona gole mai, me mai vuli na university, vinakata sara ga o koya me cakava na nona degree ni computer programming. O yau mada ga dua na vuli levu au vulica na ulutaga nikua. Dina kevaka e sega vei keda na veika vaka oya, na mona livaliva se na computer, ia ke tiko vei keda na kena yalo, e rawa, e rawa ni da yacova na vanua eda tatadrataka tiko. Kevaka me liu tiko ga na Kalou, qai gole tiko mai na veitokoni ena loma ni matavuvale, sega vakadua ni rawa ni cala na noda ilakolako se na kena yacana vakaNamosi na noda ibaubau, e. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na yakavi nikua, vakabula tiko vei Dima, Cokana Wai Matanisiga Rua, Daku Gabrieli Saunivalu, dou bula nako, bula nako Ana Senialewa Rokotogalevu, vinaka vakalevu vei kemuni na Takona Lavo ena nomuni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Ena qai tomani tiko na noda veitalanoa me baleta na yasana vakaturaga Namosi ena siga ni mataka. Ena rua tale tiko na veitalanoa, na qai biu tiko yani na kena itukutuku ena noda taqa ni veva oqo na Talanoa with Doctor T. Au sa vakamoce tiko yani qo mai Hawaii, sa oti qo na 11 ena 20 na miniti ena bogi ni siga Lotulevu. Ia au kila ni sa oti qo na 9 ena 20 na miniti ena bogi ni Vakaraubuka mai Viti. Au sa vakamoce yani, vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na sema tiko mai, vinaka vakalevu Raivaqa Vivina Bokari, vei kemudou kece na noa Raivaqa mai Waivaka, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, dou moce, dou moce toka. Vinaka vakalevu daku. Naka. Naka daku, naka, dou moce. Naka. Isa. Moce Namosi, moce Waivaka.